Buenas tardes, amigos de Panaquia, bienvenidos a la casa de todos. Roncador y Quitasueño son parte del archipiélago de San Andrés y Providencia, pero hoy no vamos a hablar de geografía, pero tiene que ver estos nombres con el tema de hoy. Hoy vamos a hablar de una de las alteraciones del sueño, que es el ronquido. Tema muy importante porque cuando se vive en pareja y una de las dos personas ronca, perturba el sueño del no roncador. Y esto es causa muchas veces de separación, por lo menos de habitación, por la incomodidad que esto significa. Y yo creo que todos en algún momento habremos tenido episodios de ronquido durante el sueño, sobre todo cuando se asocia con el consumo de alcohol o con algunas otras patologías de enfermedades concomitantes. Pues hoy tenemos una persona muy cercana a Panaquia, un médico especializado en este tipo de patología que ya ahorita nos va a presentar nuestro querido amigo el doctor Federico y nos va a dar los tips de cómo mejorar esto y qué soluciones hay definitivas para corregir el ronquido. Entonces, bienvenidos todos a esta interesante charla y Norita ya nos va a presentar a nuestro invitado especial de hoy. Buenas tardes, Norita, ¿cómo estás? Hola, buenas tardes Felipe, buenas tardes Federico, buenas tardes a todos nuestros oyentes de Panaquia que nos acompañan todos los jueves y siempre tan especiales, y gracias a ellos pues tenemos este motorcito que nos impulsa a estar todos los jueves acá con toda la audiencia de Panaquia, la casa de todos. Bueno, el doctor Federico Villaneda es un médico cirujano, otorrinolaringólogo de la Universidad del Rosario. Es especialista en ronquido y apnea del sueño del Northside Hospital de Chicago. Es el fundador de la Junta de Apnea de Sueño de Colsanitas y pues tiene una amplia experiencia. Su fuerte pues es el ronquido y la apnea del sueño. Estuvimos hablando en charlas anteriores sobre lo que era la parte clínica. Entonces el doctor Federico, pues además de recomendaciones, pues nos va también a hablar sobre esa parte quirúrgica que es tan importante y que nos puede ayudar a solucionar en un momento este episodio, esta tragedia del ronquido, porque como decía Felipe, empezamos separándonos de cuarto y terminando separándonos de casa y de todo, todo por el ronquido. Entonces, Federico, buenas tardes, muchísimas gracias por estar con nosotros aquí en Panaquia y bienvenido a la casa de todos. Muchas gracias, Felipe, muchas gracias, Nora, y un saludo especial para todas las personas que nos están acompañando hoy, que nos siguen aquí en Panaquia y que sean muchos más y que siga creciendo este grupo porque realmente nos da una manera, un espacio para entender y oír otras cosas que normalmente o nos parecen conocidas o realmente desconocemos y que nos alimenta nuestro espíritu y nuestra vida. Sí, vamos a hablar hoy de ronquido. Parece que el ronquido fuera una cosa trivial, simple, pero tiene una importancia relevante para nuestra vida. Nosotros cuando vemos las caricaturas o el cine siempre asociamos al buen dormir con roncar, y eso es un error gigante, porque realmente cuando vemos, no sé, las caricaturas, los que somos un poquito más viejitos, Lorenzo y Pepita mostraban a Lorenzo ahí botado con las setas así, diciendo que representaba como si estuvieran como roncando, ese ceseo de que están roncando ese apacito duro, o Olaf fue el amargado, como expresándonos que era un estado ideal de dormir, es decir, una profundidad en la cual estaba realmente descansando, pero no es verdad. El ronquido tiene y ha sido estudiado inicialmente, les cuento como historia anecdótica, en la historia de la medicina, el ronquido era como simplemente un tema, un estado de la vida de que alguna gente roncaba y otras no, pero realmente hoy hemos investigado mucho más y tiene ciertas dificultades para nosotros. Es divertido el ronquido porque no es extraño que en una reunión social las personas digan,
pues si su marido ronca, pues sepárese de él, porque eso es una condición posible para separación. No es del todo cierto, legalmente no es del todo cierto. Pero lo que sí es cierto es que puede ser y tiene varias connotaciones sociales importantes. Entre esas connotaciones importantes que tenemos sociales es que definitivamente hay una condición de separación de cuartos. Y muchas parejas terminan durmiendo la pareja separada en cuartos aparte debido a estos ronquidos. Y aunque parezca chistoso, es sexista y machista. Resulta que hay unos estudios que muestran que cuando una pareja ronca, el marido se queda con el cuarto y la señora casi siempre, en un porcentaje altísimo, casi el 88% de las mujeres se van del cuarto y son las que ceden el espacio. Asimismo, también tenemos que puede ser peligroso. La gente diría como que el ronquido puede matar. Históricamente hay un relato de la época de los 1800, en la época del Viejo Oeste, en donde un señor Wesley, matón y forajido de la época, está en un hotel, oye que el vecino le está roncando y que no lo deja tranquilo, va, le golpea la puerta, le tumba la puerta y lo mata. Y está escrito en un diario estadounidense de la época de como un extra más de asesinatos que tenía este señor, pero por el ronquido, o sea, el ronquido mata. También es entendible que en ciertos matrimonios comienza a volverse factor de negociación. Les comento un caso. Un día un señor llega a mi consulta, traído por la esposa, porque ronca y no la deja dormir, realmente tenía un ronquido y unas apneas, y están en ese momento de la consulta y el señor, yo sí veía que la ponía atención. Entonces decía, factores que hacen que uno ronque más, el alcohol, por ejemplo. Ya les voy a explicar por qué razón, pero esta persona oía, y es que cuando toma una cerveza se ronca más, y cuando tiene no sé qué. Pues este señor tenía una vida paralela a su matrimonio, y oye toda esta historia, y lo único que hace es que ahora, para desesperar a la señora, que ya no quiere tener más una relación con ella, comienza a beber todos los días con tal de molestar a la señora. Entonces, es una característica de negociación, de poder de negociación negativa o puede ser positiva. Hay muchas personas, muchas parejas, donde sea la mujer o sea el hombre el que ronca, su pareja le pide que haga algo y realmente es uno de los motivos número uno de consulta en la cual la pareja es la que promueve que se haga una solución al problema. Y comienzas de ese aspecto social, a pesar de que tiene, y lo vimos en las charlas anteriores, específicamente la que tuvimos la semana pasada de apnea de sueño, en donde tiene unas repercusiones para la salud general, pero inicialmente, como les decía al principio, no se considera que el ronquido o la apnea de sueño sea un problema grave. Hoy ya hay una socialización del problema y ya lo estamos entendiendo. Ya conocemos mucha gente que puede tener CPAPs o diferentes tratamientos para la apnea de sueño, pero hace unos 10 años eso no era tan frecuente. Además, hay una historia también divertida en el aspecto social que puede generar hipoacusia, pérdida de la audición. El caso más famoso de una persona representativa en la sociedad es Winston Churchill. En la Segunda Guerra Mundial tiene que montarse en un barco estos de guerra y se documenta que él tiene 90 decibeles de ronquido. Los que tienen empresa o tienen ambientes ruidosos en sus empresas saben que el límite superior para ser permisible y no tener protección auditiva son 85 decibeles. Eso conllevó a que su esposa tenía una pérdida auditiva unilateral por el lado donde ella no dormía. Es decir, la almohada sobre un lado, sobre el oído que quedaba en ambiente, tenía una baja auditiva. Es decir, que sí tiene una consecuencia además para la pareja con ese aspecto de la pérdida de audición. Y además genera una mala autoestima. Es muy, muy frecuente encontrar en los pacientes que comienzan a tener problemas de socialización. Es decir, la familia que se va a ir de paseo invitan a la suegra o al suegro para que se vaya con ellos de paseo. Y él dice, no, gracias, tengo otra actividad y no puedo acompañarlos. Siendo muy escondido y en la verdad que esa persona ya ha tenido chistes desagradables de, como decía Felipe, que les dicen roncadores y quitasueños, y no permiten estar pues en sociedad porque les da pena incomodar, o personas que de pronto su pareja los vio progresar en el ronquido y se acostumbraron, tienen una fractura en su matrimonio o en su relación y comienzan una nueva relación y encuentran que se vuelve súper incómodo para
socializar o para ya intimar con esa nueva pareja, porque porque tienen un nivel de ronquido muy alto y en esa nueva relación ya se vuelve un inconveniente. Una historia simpática laboral también podría en el aspecto social. Yo tengo el caso de un paciente mío que llega a la consulta porque en el meeting anual, él es el gerente regional de una compañía grande, una multinacional, y todos los country managers que van a esa reunión siempre le decían, venga jefe, hágase aquí con nosotros, nos tomamos alguna cosa. Y él siempre le parecía y le llamaba la atención un punto de diferencia que él siempre tenía una suite especial en otro piso del hotel. Un día se le suelta porque necesita ir al baño, cuando regresa encuentra que hay una discusión en el lobby del hotel y cuando se acerca, no se dan cuenta ellos que él se acerca y oye la siguiente frase, yo ya estoy aburrido de pagarle a este señor con un adjetivo animalesco, se refieren como cerdo, porque ronca muchísimo, se oye en todo el piso y ya estoy aburrido de dar dinero de mi bolsillo para darle el upgrade o subirle el nivel de cuarto, porque la empresa realmente le pagaba era igual que a ellos. Es decir, todos hacían una vaca para poderle pagar a ese jefe un cuarto en un piso diferente por lo duro que roncaba. Este señor llegó con una depresión a mi consultorio porque pues, se sintió realmente agredido por sus subalternos, porque pues, en una condición de esas características pues, no es nada amable tener una situación como estas. ¿Pero qué produce entonces el ronquido? El ronquido básicamente se produce por una vibración de tejidos que puede estar influida por la turbulencia o por el flujo como se desarrolla en el paso del aire a través de la nariz, de la garganta, de un espacio detrás de la lengua que se llama la hipofaringe, en donde hay una serie de estructuras que son musculares casi todas y que pueden generar turbulencia o es decir, remolinos, como lo que uno vería en un aspecto callejero, una bandera cuando comienza a ondular y entre más duro pase el flujo y sea turbulento, pues esa bandera comienza a sonar. El otro ejemplo que yo tengo para entender un poco cómo se diferencia el ronquido y cómo se relaciona con la apnea de sueño es como cuando tenemos una ventana abierta, una persiana y tenemos una puerta abierta del cuarto. Cuando comienza a brisar muy fuerte, comenzamos a notar que en la medida que se va cerrando la puerta por la diferencia de presiones de aire que hay dentro del cuarto y el corredor y la ventana que está abierta, comenzamos a notar que la persiana comienza a vibrar. Esa vibración se da casi siempre en nosotros los humanos, entre el paladar o las amígdalas u otras estructuras que hay en la faringe, que comienzan a vibrar y la persona que ha tenido la experiencia de ver a alguien que ronca, normalmente verá este proceso, comienza a roncar suave, más duro, y si tiene apneas, va a haber un momento donde hay un sello de la vía aérea porque se cierra, ya no respira la persona y vuelve a ir, toma aire y ahí es cuando lo oye. Las personas normalmente no oyen ese proceso. Si usted le pregunta a una persona que ronca que si se oye roncar, realmente no se oye roncar. Lo que oye es cuando ya está ahogado y tiene que necesariamente respirar y está en un nivel más superficial del sueño, en el cual él hace como un sonido, perdón que lo voy a representar como un y eso realmente es que se están despegando las paredes para que pueda volver a respirar. Entonces, esa vibración que se da puede estar dado por muchas razones. En la reunión de la semana pasada, y lo voy a traer de nuevo, cuando yo tengo alteraciones de la nariz, como tabiques torcidos o masas que pueden llamarse pólipos o cornetes, que son unas estructuras naturales que pueden estar más grandes, genera que yo no pueda respirar correctamente por la nariz. Y la nariz es tremendamente importante. Se los pongo de esta manera. Evolutivamente, tanto reptiles, aves y todos los mamíferos naden, vuelen o caminen, tienen separada la nariz de la boca. Es decir, es más importante tener una nariz separada de la boca que tener escamas, pelo o plumas. Entonces, si mi nariz no funciona muy bien y evolutivamente tiene semejante peso, significa que las compensaciones que yo hago para poder respirar por la boca va a generar que haya unos cambios en la manera como debo respirar. Y no es tan eficiente ni siquiera ligeramente cercano a la eficiencia de lo que puede ser una nariz. Entonces, cuando yo abro la boca, necesariamente voy a cambiar toda la estructura y voy a hacer que también mis tejidos puedan vibrar. O puede que yo tenga la boca cerrada, pero también tengo volúmenes muy grandes, por ejemplo, de amígdalas. En los niños hay una amígdala especial que se llama la adenoides, que está en la parte más posterior de la nariz, que nosotros no podemos ver directamente. Nos toca con imágenes, radiografías o con equipos especiales para poderla ver,
Es decir, que nosotros en el común de la vida no podemos decirle a alguien abra la boca que le quiero ver las senos, y eso no es posible porque están escondidas. Pero en los niños es muy frecuente que esas amígdalas estén grandes y en ocasiones se pueden manejar con medicamentos o con cirugías para quitarlas para que esa persona vuelva a respirar correctamente por la nariz y que no vaya a presentar un ronquido o unas apneas asociadas a esos ronquidos. Igualmente, el tabique, pues si no respiro, pues necesariamente abro la boca, cambia toda la fisionomía, eso hace que la lengua se me traslade a otra posición y comienzo a tener problemas de ronquidos. Cuando ustedes ven un bebé recién nacido, para entender un poco mejor qué es lo que pasa con esta vía aérea, en lo que voy a comenzar a hablar de la parte anatómica, cuando ustedes ven un recién nacido, cuando llora, si alguien fuera suficientemente curioso, vería que detrás de la lengua aparece como una tapita. Esa tapita se llama la epiglotis, es un nombre técnico de una estructura que es cartilaginosa que está ahí, pero en la medida que comenzamos a hacer vocablos, que el niño comienza a hacer ciertos ruidos, esa palita va bajando. Y cuando por fin podemos hablar, el niño está, no sé, 8 meses, 10 meses, el año cuando ya debe estar hablando, comienza a desaparecer y ya no lo podemos ver. Es como si fuera un sol descendiendo detrás del horizonte en el mar o en una montaña y ya no lo vamos a ver. ¿Eso qué conlleva? Que resulta que mi nariz está construida en cartílago y hueso. Todos sabemos que la tráquea es un tubo de cartílago y comienza a nivel de las cuerdas vocales que está a su vez en la manzana de Adán. Es decir, que esos dos fragmentos son tubos estructurados que no se van a modificar. Pero lo que me queda entre los dos, al descender esa parte cuando voy madurando como bebé, voy madurando y va escurriendo hacia abajo, voy llevando las cuerdas vocales a una posición más inferior, lo cual me deja un tubo de músculos. Es decir, si vemos una boca, vemos el paladar en su porción posterior, es músculo. Las paredes laterales y donde están las amígdalas son músculos. Y la pared de atrás, donde uno abre la boca y ve la pared final, que uno abre al fondo, son músculos. Entonces, el cerebro nos hace una mala jugada porque eso funciona muy bien en el día, pero en la noche el cerebro nos dice, yo necesito que usted descanse para mañana. Hágame el favor y relaja toda su masa muscular. Y al relajar toda la masa muscular, ese fragmento muscular se convierte como en un pitillo de papel, que cada vez que inspiro comienza a tener pérdida de la resistencia, comienza a tratar de colapsarse hasta que llega a cerrarse completamente y eso se llama una apnea de sueño. Una hipopnea, para los que estuvieron atentos la vez pasada, y vi que había muchas preguntas de personas que podían tener CPAPs, lo que hace eso es que yo pueda tener cierres completos, que se llaman apneas, y cierres parciales, donde no es funcional para respirar, y que se denominan hipoapneas. Y ese índice de apneas y hipoapneas me va a determinar si yo tengo un ronquido simple, si tengo, que es la persona que sale por el sonograma normal, sin síntomas, pero que le vibra la vía aérea y que ronca. Puedo también tener una situación en donde, perdón que se me va a ir y cometí una cosa, discúlpenme todos, por favor, ya. Y hay otro punto en donde yo puedo tener la vía aérea que se me estrecha, les estaba explicando esa parte, y no hay flujo suficiente para ser funcional, no se cierra completamente, eso es una hipopnea. Y lo que hace el CPAP no es otra cosa que lo que hacemos nosotros cuando un pitillo se nos moja y queremos tomar, no sé, una bebida, y cuando succionamos y se nos pega, pues nosotros ¿qué hacemos? El reflejo natural es soplarlo para inflarlo para que pueda pasar el líquido. Como en el aire estamos soplando aire para pasar aire, no hay compromiso como en el agua que toca así como muy rápido, aquí funciona perfectamente y eso es un CPAP. Dependiendo del tamaño de las estructuras que me estén cerrando la vía aérea, sea la lengua que sea muy grande o voluminosa, sean mujeres u hombres que tengan problemas hormonales como hipotiroidismo, o en las mujeres después o en el periodo que están con el tema de la menopausia, 3-5 años antes, por eso las mujeres comienzan a roncar entre los 45 y 47 y se establecen perfectamente a los 50, y los hombres a los 55 en adelante, pues serán las características porque se me afloja más la musculatura, al igual que la gente que toma alcohol. Las mujeres, antes de que se les vaya la menstruación, normalmente no roncan con alcohol como si lo hacemos los hombres, pero después de que se va la menstruación, cuando toman alcohol también roncan como nosotros.
Conclusión, tenemos una vía aérea que se comporta como un pitillo de papel que cuando se estrecha puede vibrar, ronquido, pegarse parcialmente, hipopneas, o pegarse completamente y es una apnea. ¿Qué consecuencias tendría entonces tener una situación como estas, como el ronquido y que me vibren los tejidos? Parecería tonto porque uno dice, pues sí, la parte social y ya, pues no. La anatomía de la faringe y de los músculos van a cambiar y van a comenzar a inflamarse. Si usted ve a una persona que tenga reflujo, que es una causalidad, es un círculo vicioso. Las apneas pueden producir reflujo, que es el orden, y el reflujo me empeora mis apneas. Muchas veces la gente va donde el médico y dice, usted tiene reflujo, yo le arreglo el reflujo y se le quita la apnea. No es así, es al revés. Es la apnea la que me produce el reflujo porque al cerrarse arriba la vía aérea, me succiona el estómago y me lo pone en la garganta por la misma presión negativa que está ejerciendo el pulmón tratando de succionar y entrar aire donde no entra. Entonces, cuando pasa el aire y comienza, como hablamos al principio de la persiana, que comienza a vibrar los tejidos, como el paladar, las amígdalas y otras estructuras, pues tenemos que entender que toda la fisiología de la vía aérea cambió y se vuelve más estrecha. Eso hace que el paladar se vuelva más largo, ya no es vertical, sino se ve escurrido. Y la úvula, que es la campanita que vemos ahí colgando en las caricaturas, cuando nos la pintan, esa campanita, se va a alargar tremendamente. Y entre más larga, es como no tener una bandera más larga, pues va a sonar mucho más porque va a tener mucho más ondeo y va a terminar produciendo esos ruidos, que pueden ser heroicos. Yo tengo un paciente que vivía en un apartamento dúplex y se oía en la cocina. Pues es un escenario complejo eso. De vida social, más todas sus cosas. Lo otro que va a pasar es que y eso ya está súper documentado y peligroso, es que son personas que comienzan a tener mayor probabilidad de tener trombos en la cabeza, en el cerebro. ¿Y por qué se da? Porque la vibración de los tejidos de la vía aérea comienza a generar en las arterias, las carótidas que están aquí en el cuello, comienzan a hacer vibración y esa vibración hace que los diferentes elementos no tan buenos que pueden tener nuestras tuberías, como el colesterol, que se comienzan a hacer como placas, que hemos oído en algunos escenarios, especialmente las personas que tienen hipertensión arterial, que se endurece la tubería, puede ser que tienen como en las casas, que se va haciendo sarro en las tuberías, pues ese sarro comienza a vibrar y se comienzan a desprender fragmentos y comienzan a hacer microinfartos. Entonces hay una teoría en la cual dice que con apnea de sueño es muy frecuente encontrar microinfartos. Pero se está estableciendo otras teorías que dicen que parte de esos microinfartos, no todos, pero una parte de esos microinfartos están dados porque esa placa que tienen las tuberías nuestras, por el pasar del tiempo que se van acumulando como en nuestras casas, ese sarro comienza a soltarse y comienza a llegar a tuberías cada vez más delgaditas hasta que la tapan. Y lo que quede tapado de ahí hacia adelante es tejido que no va a irrigarse y por lo tanto pues va a ser el microinfarto. Se ha visto y se han hecho estudios en donde se comparan en la misma persona que ronca, en las carótidas, pruebas de mirar cómo fluye la sangre a través de esas tuberías, eso se llaman Doppler, y en las piernas. Y claramente la diferencia entre las piernas y el cuello es radicalmente importante y por lo tanto esa teoría tiene y pesa ciertamente. Vamos a encontrar entonces un incremento también de toda la musculatura de la vía aérea, lo cual va a hacer que cuando yo inspiro, se me vuelve más difícil y se va multiplicando en la medida que va pasando el tiempo y que no le haga nada. Entonces, ese ronquido va generando un esfuerzo mecánico de esa musculatura y cuando uno hace un esfuerzo mecánico en un músculo, como cuando alguien que va a un gimnasio y hace pesas, pues lo lógico es que ese músculo va a crecer. Igualmente, nuestra vía aérea va a comenzar a volverse más robusta, más gruesa y vamos a comenzar a tener problemas inspiratorios para poder respirar correctamente. Y como les decía antes, si entendemos que yo tengo una vía aérea que es común en la boca, porque nosotros no vemos en la boca, cuando abrimos la boca no vemos ese pedazo es para respirar y ese pedazo es para comer, no, es un solo tubo que cuando gira un poco más abajo va a abrirse en dos tubos, el esófago y la vía aérea. Entonces, cuando yo tengo cerrado en el espacio común, que es donde se producen las apneas, que es detrás de la lengua hacia arriba, pues el pulmón cuando está ahogado, el cerebro le dice, oiga, yo necesito que me consiga oxígeno porque la vía aérea está cerrada, como el pitillo que uno chupa y no sube el líquido que está tomando uno. Pues eso genera que cuando yo comienzo a inspirar y el pulmón comienza a decirle el cerebro al pulmón, oiga, necesito oxígeno como sea, me lo tiene que conseguir, ese pulmón comienza a hacer mucha fuerza y es
comienza a succionar es al esófago y comienza a sacar lo que hay en el estómago hacia arriba. Por eso muchos pacientes que tienen apnea de sueño tienen reflujo y tienen una cosa que se llama hernia hiatal. Y muchos de ellos presentan un diagnóstico colateral, y eso quiero sensibilizarlo porque muchos médicos no lo ubican, y es que se llama una cosa que se llama espasmo glótico. ¿Qué es eso? Que cuando suben esos reflujos hasta arriba, y yo estoy en apnea porque estoy dormido y no tengo CPAP, no tengo nada, y estoy roncando y cuando voy a respirar no puedo respirar porque todos esos vapores ácidos del estómago subieron hasta arriba y tratan de meterse al pulmón. Y las cuerdas vocales que no fueron hechas para hablar, que nosotros los humanos creemos que fueron hechas para hablar y que somos los únicos que la tenemos, pues no, la tienen todos los mamíferos. Nada en vuelo, no caminen. Entonces, las cuerdas vocales, si solamente uno habla y todos los demás la tienen, pues ¿para qué sirve? Para hacer una compuerta de seguridad para que no entren ácidos o sólidos, líquidos o gases inadecuados, como serían esos contaminados con gases del estómago, pues tratan de pasar por la cuerda vocal y al no poder pasar, pues ellas se cierran para proteger el pulmón y es cuando la persona se levanta y por unos segundos no puede respirar. Eso no es una apnea, eso se llama espasmo glótico y tiene que ver con reflujo y tiene que ver en equipo de trabajo entre el neumólogo, el otorrino y el gastroenterólogo para poder solucionar esa parte. Entonces, como vemos, el ronquido tiene una serie de características que sí pueden afectarnos la vida cotidiana, no solamente lo social, que fue lo divertido de la charla, sino que también me puede traer problemas personales en lo físico, en lo médico y que me puede afectar. Norita nos comentó de que, pues habíamos hablado la vez pasada mucho de CPAP y de estas máquinas, que vi una serie de preguntas, además, que si nos quieren preguntar, pues con mucho gusto podemos también contestarlas ahorita en el momento de preguntas, pero ciertamente cuando vemos un tratamiento de apnea de sueño y no me sirve, o sea, no me logro adaptar al CPAP por más de que me hacen todo el entrenamiento, porque revisan la máquina, porque me cambian la máscara, porque me tratan de mejorar todo el entorno, aparece una serie de posibilidades que son las quirúrgicas, que va desde el ronquido hasta otros elementos para poderlos quitar. Y en ocasiones debemos manejar el volumen de la lengua, o debemos quitar las amígdalas, o debemos remodelar el paladar para que sea más amplio. Antes se cortaba y se hacía una cantidad de cosas locas, hoy no, hoy le ponemos y hacemos doble, son unas cirugías un poco más conservadoras. Hoy tecnológicamente tenemos unas cosas que inclusive Colombia es el primer país en el mundo que se vendió comercialmente, un engaño que nos hicieron, porque a los otros los dejaron todavía en proceso como de investigación, a nosotros nos vendieron los equipos. Desde hace 6 años y somos el primer país en toda Latinoamérica, incluyendo países grandes como México o como Brasil, que pusimos por primera vez un equipo de esos que se llaman estimuladores de nervio hipogloso. Es una máquina que se pone dentro del cuerpo, se alimenta externamente pues, con un aparato, tiene un sensor, como un electrodo que va al nervio que nos produce que la lengua se nos caiga hacia atrás por la relajación que les decía, que el cerebro le dice al cuerpo, necesito que descanse, relájeme la masa muscular. Pues cuando la lengua se cae para atrás por esa orden, este equipo le hace una contraorden para que la lengua se quede rígida. Inconvenientes, tremendamente costoso, eso cuesta como $30,000. Y las compañías en Colombia están todavía muy reacias a poderlas entregar. Si hacemos una estadística, antes a los estudios que se hacen entre los 20 y 25 años, el 17% de los hombres tienen apneas de sueño y tienen ronquido casi el 40%. En mujeres, menos del 5% tienen apneas y menos del 10% tienen ronquidos. Pero cuando nos cambian las hormonas, nos empatamos. Las mujeres llegan entre el 38 y 42% pueden tener apnea y los hombres llegan hasta el 45% de la población a los 60 años. Es decir, es una población tan grande que las compañías a veces se vuelven un poquito quisquillosas en qué nos pueden o no autorizar para poder hacer. Entonces, ¿los tratamientos quirúrgicos tienen la indicación? Sí, pero que sí deben de tomarse como segunda elección. En algunos casos se puede obviar la primera acción, que es los tratamientos médicos, es decir, lo no quirúrgico, que es sí el CPAP como el gold standard de tratamiento, es decir, ese es el tope de la clase, que es 100% efectivo. Están unas placas que se ponen en los dientes, pero solamente les sirve a pacientes que tienen problemas de lengua muy débil, o sea, que la lengua, si está la pared de atrás, ella tiende a caerse como en un sifón y a bloquear la vía aérea. Para ellos les sirve una cosa que se llaman las placas de avance mandibular, las hacen los odontólogos. Tener mucho cuidado porque sin estudios no se deben poner, porque muchos pacientes tienen otras causas
las cuales no les sirve, y como son de costo porque no las cubren ni EPS, ni prepagadas, ni seguros en Colombia, ni en muchos países del mundo, pues pueden estar comprando algo que no les va a funcionar. Y para saber si les funciona o no les funciona, fuera el polisomnograma que nos hablaron la vez pasada, que es el estudio en donde miramos cómo funcionan mis etapas de sueño, cómo respiro, cómo me muevo en la noche. Hay otro examen que se llama una laringoscopia directa bajo sedación, en el cual dormimos a la persona, dormimos a la persona 5 minutos en una sala de procedimientos especial, en mi caso lo hacemos en salas de cirugía, metemos una cámara flexible y vemos cómo se comporta la vía aérea. Cuando no se lo hacen despierto, ni uno duerme despierto ni duerme sentado, por lo tanto ese examen no tiene validez. El que tiene validez es el que tiene sedación y el que la persona está dormida. Y con ese ya se puede hacer un plan de trabajo diferente al CPAP cuando no funciona o cuando no me logro adaptar. En ocasiones el CPAP está tan alta la presión que debemos hacer cirugías para mejorar la presión para que pueda ser mejor utilizado el CPAP. Esto es como un resumen grande entre lo que es ronquido, entre lo que es apnea de sueño quirúrgica. No quería y no quiero volverme como engorroso con una cantidad de información técnica de tipos de cirugías y de cosas, porque sería hablar como no sé, ¿cómo es la India? No sé, pero yo he visto fotos que pueden ser así, WhatsApp, pero realmente no tengo la vivencia y cada quien construye su paseo según su necesidad. Igualmente aquí haríamos algo así, hacemos todo un estudio para revisar qué podemos hacer y qué no podemos hacer y ya. No sé si ustedes tengan alguna pregunta, si quieren que ampliemos algún espacio, me encanta hablar, se nota, y estoy pues claramente dispuesto para todas sus preguntas y todo lo que deseen pues mirar sobre el tema de ronquidos o si tienen anécdotas divertidas. Para terminar una anécdota, tengo un paciente que se fue para el Amazonas con su familia y la primera noche salen de Leticia y van a una maloca de estas indígenas y todos duermen en chinchorros así entre los palos de la maloca. A la segunda noche, él llega a dormir y encuentra que hay un espacio donde estaba su chinchorro y lo ve debajo de un árbol y me dice puntos seguidos: mire, doctor, no me había sentido tan denigrado en mi vida. Cuando llegué a acostarme, mi chinchorro no estaba puesto y me mandaron todo el grupo y mi familia no me defendió a que me tocara dormir debajo del palo ese y yo sentía que el huío me iba a caer y me iba a tragar esa noche. Al día siguiente me paré enfurecido con mi familia y con todos los demás que me quería ir en una lancha para irme del sitio y me dijeron pasa dentro de 3 noches, dentro de 3 días la lancha que lo va a llevar de regreso a Leticia. Por lo tanto, dormí 3 noches en ese árbol columpiándome pensando a qué horas me iba a caerle el huivo, la culebra encima y me iba a comer. Eso para decirle que definitivamente hay muchas historias. Podría ser un libro de cuentos de personas que tienen problemas de apnea de sueño y con sus historias. Pero me gustaría oír mejor las de ustedes y las experiencias que han tenido con esto, o si tienen preguntas, con mucho gusto. Pues Federico, ha sido una charla tan clara, tan precisa, que pues aquí se resolvieron, yo creo que el 90% de las inquietudes y las dudas. Primero, pues esas anécdotas que nos has contado, es cierto, e inclusive pues toman realmente un cariz mucho más serio, porque como tú lo decías, marca la separación de parejas, que inicialmente no solamente puede ser de habitación, sino que se separan de casas, o como tú lo dijiste, es el pretexto de pronto para algunas personas que encontraron ahí pues justamente la oportunidad de justificar terminar un matrimonio, una relación, etcétera. Bueno, la otra cuestión es, la explicación es muy clara, porque algunas personas dicen aquí, ¿por qué los jóvenes no roncan? Y pues claro, es por las paredes musculares que han perdido tono con la edad, ¿no? Pero valdría la pena si tú sabes de algunos casos de personas jóvenes que podrían presentar el ronquido asociado a algún otro tipo de patología. Sí, de hecho, un adagio popular piensa que toda persona que ronca es gordo y que todo gordo debe roncar. Y resulta que los pacientes más difíciles, y donde yo creo personalmente, después de muchos años, yo tengo como 20 años de estar trabajando en apnea de sueño,
que al día de hoy no tenemos todavía documentado por qué los jóvenes flacos, o sea, delgados, de cuellos largos, con una anatomía aparentemente perfecta, tienen apnea y roncan. Y sí hay varios y muchos pacientes que llegan así. Yo tengo pacientes pues, que les da miedo hacerse una cirugía o alguna cosa de 25 años con CPAP y están programados para tener 60, 70 años un CPAP puesto a menos de que la tecnología cambie. Entonces, sí es verdad que los jóvenes también roncan y por eso daba la explicación de que más o menos a los 25 años el 15% de los hombres pueden tener apnea de sueño y más o menos entre 20 y 30 pueden, más hacia un 20, según los estudios, roncan. Y la razón es casi siempre en jóvenes son estructuras, es decir, niños, adenoides o amígdalas, jóvenes, casi siempre amígdalas, o alteraciones esqueléticas. En algún momento se postuló que pudiera haber una herencia en la apnea de sueño y eso creo que fue una pregunta de la vez pasada, que si había una posibilidad heredable de la apnea de sueño. Formalmente de la apnea, no. Yo tengo casos donde tengo al abuelo, al papá y al hijo como pacientes míos y tienen una característica similar en cómo se produce la apnea. Pero lo que realmente sucede es que tienen esqueletos faciales que promueven que pueda tener apnea de sueño. Entonces, si yo soy un muchacho de 20, 16 años que tengo una mandíbula súper pequeñita, donde en callejero, porque recuerden que yo hablo puro callejero, es como si yo voy a mandar a hacer una lengua en mi casa y tengo una olla chiquita, pues la lengua se me sale y tiene que acomodarse. Si yo tengo una mandíbula donde no me cabe la lengua, pues la lengua se va para atrás y me va a cerrar. Esa es una de las causas principales en jóvenes también. Sí, entonces fíjate que son patologías más frecuentes de lo que nos imaginábamos y bueno, es un pronóstico bastante complicado un joven que vaya a tener un CPAP por los próximos 60 o 70 años. Eso, sí, es. Y eso antes no se veía. Sí, no se diagnosticaba, era el problema. Sí. Norita, ¿qué tienes ahí de tus...? Bueno, es que hoy el problema no son las gafas, hoy el problema es que no sé por qué aquí en los comentarios no me aparecen las preguntas, entonces no sé qué preguntas haya, pero mientras tanto yo sí tengo algunas preguntas. Como está relacionado también con las cuerdas vocales, ¿el ronquido y la apnea pueden afectar fisiológicamente las cuerdas vocales? No directamente, pero sí hay unos casos especiales. Por ejemplo, los bebés, o sea, los niños menos de, voy a ponerlo bebés hasta los 5 años, pueden haber varias condiciones. Una, que no haya una correcta madurez de la vía aérea, que se llaman malasias. Es un desastre porque cuando el bebé nace no puede respirar porque es tan débil toda la estructura cartilaginosa, inclusive de la tráquea, que se colapsa toda, ya no solamente arriba, sino toda esa parte. Dos, cuando hay extremado nivel de reflujo con acidez, con cambios a nivel de la garganta y la lengua y toda la vía aérea, pues las cuerdas vocales tienen una mucosa, un recubrimiento como decir nuestra piel, pero parecida a la boca por dentro, que se inflama tanto que se vuelve, quiero que se imaginen como unos colchones que cuando respira se los comen, como que se hernian hacia las cuerdas vocales. No una lesión directa sobre las cuerdas vocales, pero sí comienzan a bloquear la cuerda vocal y debe manejarse integralmente nuevamente con gastroenterología porque es muy difícil y eso no se puede tocar, no se puede operar. Y cuando se usan los CPAPs en esos chiquitos, lo que hace es que la presión empuja más esos gordos y termina generando mucho más problemas para el bebé, el mismo tratamiento que el no tratamiento. Otra cosa, que la relación que existe entre el ronquido, bueno, la apnea del sueño y la muerte súbita, ¿cómo se produce eso? La muerte súbita, y me refiero, voy a diferenciar dos escenarios. Lo que se denomina verdaderamente muerte súbita, que se refiere a bebé. La muerte súbita del neonato se da porque, como mencionaba, la nariz es tan importante que el bebé recién nacido, o sea, los primeros 6, 8 meses, no sabe que tiene la boca. Y como no sabe que tiene la boca, si tiene mocos o alguna cosa, se congestiona de tal manera que el bebé no abre la boca y no respira y se ahoga. Eso es un tema complicado. Pero sí es cierto que el 80%, ojo, voy a tener cuidado con la estadística porque no quiero que se malinterprete y la voy a repetir 2 veces. El 80% de los pacientes que tienen infartos en la madrugada tienen apnea severa. No estoy diciendo que la gente que tiene apnea severa, el 80% se van a infartar. No, estoy diciendo que si uno cogiera a todas las personas que se infartan en la madrugada,
El 80% tenían apnea severa, es decir, yo tengo una labilidad en mi corazón, es decir, una debilidad que puede promover un infarto, y la apnea es el gatillo, es como el que le da la patada para que se desarrolle. Entonces, sí tiene una connotación importante y por eso se cuidan mucho los pacientes. De hecho, el 40% de los mayores de 60 años que tienen apneas moderadas o severas tienen hipertensión arterial relacionada con la apnea o empeorada por la apnea. O sea, son números que ya comienzan a mostrar, y es la razón por la cual uno ve que los neumólogos o los que trabajamos en apnea de sueño comenzamos a ponernos un poquito preocupados con ciertos casos de personas que los empujamos a que se hagan alguna cosa, que no se dejen quedar ahí, porque hay ciertos pacientes que les da cierta gabela para ser necios. Pero hay otros que sí, definitivamente nos esforzamos para que entiendan bien el problema y sí le pongan atención. Bueno, hay otra cosa que es que uno ve en la publicidad que le dicen que hay unas pincitas en la nariz y que eso le quita el ronquido. Otros que dicen que determinadas almohadas le quitan el ronquido. Entonces, pues, ¿tú qué nos cuentas de eso? Y además, ¿cuál sería como la posición ideal para uno dormir de manera que ronque un poquito menos, o cuáles son las características al acostarse en determinada posición para que uno ronque o no ronque? Pues a la primera pregunta, Norita, me encantaría tener una empresa de esas porque sería multimillonario. Porque suelen tener precios suficientemente altos para tener buena utilidad, pero suficientemente bajitos para que no los demanden. Porque la mitad de eso, el 80-90% de esas cosas que vemos en internet no funcionan. Me explico. Las bandas de acá, uno los ve en deportistas porque hay una cosa en la función nasal, y es el ángulo entre el techo de la casa y el muro que está en la mitad, que se llama el tabique. Entre más cerrado esté, menos puedo respirar, y por eso cuando me pongo la banda me lo abre y puedo respirar mejor. El ejercicio que podríamos hacer todos los que estamos hoy aquí es que si yo me tapo una nariz y jalo un poquito el cachete, voy a notar que mi nariz va a respirar increíble. Esa es la función. Pero claro, si yo tengo un problema nasal y me pongo la banda, me va a funcionar. Si tengo los 8,000 otras situaciones que me producen apnea de sueño, no me van a servir para nada, me van a empeorar porque me entra más aire. Y entonces me van a empeorar los puntos críticos de cierre de la vía aérea. 2, hay unos cositos que ponen aquí que le ponen como, no sé qué, ya se me va ahorita el nombre de eso, que es como una cosita aquí redonda. Eso también es un tumbado muy bravo, eso no tiene ninguna función. Hace poquito un paciente me trajo ya fue una máscara mucho más sofisticada así, con un micrófono acá, y entonces que le dice cosas, tampoco sirve. Hubo una época que te ponían unos relojes que cuando con un sensor de ruido, entonces cuando veía que la persona roncaba, le pasaba como... Entonces, claro, para de roncar y la señora está feliz, pues el señor al otro día amaneció con los ojos así rojos porque no había dormido toda la noche con la electrocutada permanente. Entonces eso no sirve para nada. Hay otras que le dicen el CPAP, no sé qué cosas externo, no, nada de esas cosas realmente para nosotros tienen función. De hecho, hay muchos tratamientos médicos y quirúrgicos que no creemos tampoco porque pues, no tienen un fundamento sobre esto de la fisiología. Y pues pensamos que hay muchas cosas que van para adelante y que deben de mejorar, pero pues todavía estamos muy lejos. La apnea de sueño y el estudio, es más, les pongo un ejemplo. El primer polisomnografía que se hizo en 1950 y algo. Es decir, duramos toda una historia en la medicina creyendo que el sueño era un estado de cataplepsia y que no importaba lo que pasara en la noche, usted estaba como medio muerto ahí y se volvía y se revivía. Entonces solamente llevamos como 70 años aprendiendo de sueño. Cierto. Claro. Y la posición ideal para dormir. Ok, ahí sí hay una condición especial. Definitivamente dormir de medio lado es el tope de la clase, dormir boca arriba no lo es, pero entendemos que hay personas que pueden tener cirugías de columna o de cadera o de hombro que necesariamente tienen que optar una posición para dormir y puede que no les favorezca para la apnea de sueño, y ahí pues son excusados. Pero realmente dormir boca arriba como principio de comodidad no es la mejor porque voy a poner todos mis tejidos en contra de la gravedad y me los voy a comer. O sea, me voy a comer la lengua, me voy a comer las amígdalas, me voy a comer todo. Es el peor escenario y de hecho así lo vemos en las polisomnografías, el estudio ideal para el sueño, en donde vemos que la posición boca arriba es terrible.
Ahora viene el tema del lado, porque habrá personas que dicen que hay que comprimir el corazón, entonces que es mejor del lado derecho que del lado izquierdo para que funcione mejor. Realmente no hay un estudio formal porque cuando vemos y tenemos la posibilidad de ver una persona con discapacidad que tiene que estar mucho tiempo en el lecho, aprendemos de que esas personas cuando tienen mucho tiempo en contacto en una sola posición terminan haciendo una cosa que se llaman escaras o unas úlceras que son de muy difícil manejo. Entonces, lo que sí se ha visto es que las personas siempre están como un pollo dando vueltas para un lado para el otro para poder mejorar la irrigación de esos tejidos de la piel, en la cual tú ya podrías enseñarme más por ser dermatóloga y toda esa parte de irrigación de la piel, pero teóricamente, pues sí se habla de no recargar el trabajo cardíaco. Pero para esto de la posición quiero agregar una cosa más, y en mis ejemplos callejeros es como cuando uno ve una botella gaseosa. En las piernas nuestras, para los que no son médicos, tenemos como una especie de esclusas, como decir el canal de Panamá, que nos ayudan a empujar la sangre hacia arriba cuando estamos de pie y poder tener una presión equivalente entre los brazos, las piernas, donde esté uno sentado de pie. Pero cuando nos acostamos es como una gaseosa cuando la acostamos. Queda toda la mayoría de la gaseosa en la parte de abajo, pues debe quedar ahí por la gravedad. Nosotros nos comportamos igual. Ahora necesitamos es empujar el corazón, la sangre hacia arriba. Entonces, pues puedo tener el corazón de una manera, pero ¿me ayuda o no me ayuda? Es un poco complejo esa parte. Igual la pregunta de ¿cuál es la mejor posición para que duerman los bebés? ¿Boca abajo, de medio lado? Pues ese también es uno de esos preguntas en puericultura, que es como se llama esa etapa de los bebés, de cuál es la mejor posición. Claramente boca abajo no debe ser, pero pues, pero bueno, ahí están las posiciones. No hay un criterio homologado o homogéneo para decir cuál es la mejor. Felipe, ¿ya tienes preguntas? Bueno, no, veo es acá unos comentarios. Yo creo que hay algunos pacientes del doctor Federico que dicen: doctor Villaneda, excelente exposición, como siempre, muy interesante el tema, muchas gracias, ¿no? Hay varias personas que hacen comentarios y no hay una pregunta así concreta, lo cual nos muestra que quedó tan claro todo, que lo o que muy hay... perdidos o muy claro. No, yo creo que muy muy claro, claro. porque todos están agradeciendo la intervención del doctor Federico Villaneda como algo excelente. Aquí siguen apareciendo, empezó pues a aparecer excelente, muy interesante. Gracias, doctor Villaneda. Tiene muchas fans, porque además todas son mujeres, ¿no? Porque además es bien coqueto. Con razón. Pero yo tengo un solo corazón para una sola mujer que se llama Nora Pulido. Bueno. Sí. Eso sí me parece muy bello. Muy claro y muy agradable con sus anécdotas, nos dice María Eugenia Vergara, una de nuestras compañeras. Otra doctora, compañera nuestra, Betsy Yepes, también dice: sí, excelente. No, mejor dicho, aquí salió con más admiradoras. Yo tengo alguna vez en una junta, esta era de la Sociedad de Otorrino, en el capítulo de apnea de sueño, me dice alguien, como aquí hay alguien que es el médico de sus sueños, porque yo pongo en mi tarjeta, dice Federico Villaneda, no otorrino, dice el médico de sus sueños, porque es el médico que quiere que duerma bien y que la pareja duerma bien. Muy bien, claro. Sí. Dice acá Nidia Abril: mi doctor es excelente. Es una paciente tuya seguramente. Sí, qué bueno. No, pues yo no veo acá en este momento alguna otra pregunta. Pues hay algunas que tienen referencia a lo que ya explicaste y se comentó, y de las preguntas de Norita. Pues no, excelente. Yo la verdad que con esto quedé ya tranquilo, saber que no hay problema con el ronquido. Sí. Norita, ¿tienes algo más? No, ya pues básicamente reforzar todo lo que se ha dicho en todos estos días, que el problema de sueño, la apnea del sueño, el ronquido, todas estas patologías, lo que decía Federico, que cada vez se le da más importancia al sueño y ya existen las clínicas de sueño, claro, porque es un programa con multiespecialidades y es con tratamiento multidisciplinario porque tiene implicación absolutamente en todo sentido.
y ya se reúnen los odontólogos, los otorrinos, los neumólogos, los neurólogos, o sea que ya son muchas especialidades, los terapistas, todas estas personas que hacen esas terapias para que la gente pueda llegar a tener un sueño realmente reparable y reparador que nos dé una buena calidad de vida. Sí. Entonces el sueño es algo supremamente importante y que tenemos que darle importancia. Además tenemos que darle importancia al ronquido, porque es que se toma muy coloquialmente, no, pero es que usted sí ronca, no, pero es que no deja dormir. Entonces se convierte como en una risa, como en algo folclórico, pero en el fondo la persona que está roncando y que le están diciendo, no, es que usted no deja dormir con sus ronquidos, pues uno dice, ay Dios mío, ¿y ahora yo qué hago? Más No, o no, menos entonces es complicado. es una puñalada al corazón, en serio. La Sí. autoestima, lo que lo afecta, en serio, una vez poniéndolo porcentualmente, yo tengo muchos pacientes que vienen remitidos de especialidades, de cardiología, de otra cosa, pero cuando llega por su propia voluntad una persona a mi consulta, podría decir que la mitad es porque tienen una situación anímica complicada, que se sienten realmente afectados socialmente por sus ronquidos. O sea, ya no Sí. quieren ser la persona del chiste, ahí llegó el que no dejó dormir. Eso Tal cual. son chistes para el que no lo sufre, pero que la sufre termina volviéndose, cuando es reiterado, comienza a doler en el corazón. Sí, Sí, claro. y hay una cosa tan muy importante aquí para recalcar a todas las personas, es esa asociación entre la parte digestiva, ¿no? La parte respiratoria, o sea, ese equipo multidisciplinario del neumólogo, del gastro, del otorrino es muy importante, porque es que el problema de la apnea o del ronquido es grave, pone en peligro al paciente. Que broncoaspire, por ejemplo, una neumonía por broncoaspiración. Hay muchas cosas que, como lo decíamos hace un momento, esto no se puede tomar como tan a la ligera. Hay una cosa también acá, Amanda Silva nos dice, y yo también quedé muy gratamente sorprendido de la importancia de la nariz, de respirar bien, porque muchas veces un tabique desviado no permite respirar bien, no deja dormir bien, y hay personas que eso lo asocian, me imagino tú, Federico, lo debes ver muy frecuentemente con el uso de los vasoconstrictores nasales, que los vuelven ya costumbre de usarlos todas las noches para poder abrir un poco más esa vía aérea de la nariz, dejando después unos daños bastante serios en la mucosa de la nariz, con atrofias y todo por el estilo, ¿verdad? Es así. Y uno de los problemas graves es que, como es nuestra nariz de toda la vida, aquel que tiene un golpe, se golpeó contra una puerta de vidrio, o se cayó, tuvo un accidente de carro, lo que sea, la razón, o tuvo una agresión y le pegaron en la nariz y le cambia, pues esa persona nota un antes y un después. Pero eso es como cuando usted tiene un hábito que es inadecuado, pero usted cree que como lo tiene de toda la vida y se lo enseñaron en su casa, pues es un hábito correcto. Y no es verdad. Entonces muchas personas se sorprenden cuando uno les dice, oiga, usted tiene un tabique muy torcido, usted sí siente, sí respira bien. No, yo creo que bien. Y uno le comienza a hacer pruebas y dice, oiga, por ese lado no respiro. Y cuando se operan, y después dice, le juro que yo creía que yo respiraba bien. Hasta ahora, que ahora sí sé qué es respirar bien. Igual pasa con el sueño. La persona que ha dormido mal toda la vida y que está acostumbrada a tener fatiga crónica y que la gente, es más, echen esta curiosidad. Nosotros que somos una generación, y creo que la mayoría de las personas que estamos en este grupo, nos tocó los niños abúlicos del colegio. El gordito, que no se movía, que era el pendejo del curso, que le iba mal en el colegio. Ese niño, hoy sabemos que tiene apnea de sueño. Y que como tiene adenoides, entonces tenía esa posición de que la lengua fue lento, porque no se oxigena bien por la noche, no dormía bien, llegaba cansado, no le rinde en el colegio, le va mal. Hoy esos niños, cuando los manejamos, ustedes vieran el cambio académico que tienen. O sea, es radical. Porque cuando ya puedo despejar mi nariz, me oxigeno correctamente, duermo correctamente y al otro día, pues voy a presentar un examen, ya no tengo el cansancio, ya puedo estudiar hasta más tarde, necesito menos tiempo para estudiar. O sea, de verdad, el cambio es radical en notas, en todo. Son un antes y un después. Pues yo creo que este mensaje ha sido muy importante para todas las personas que nos acompañan en Panaquia, para nosotros mismos. Y de verdad que estamos muy agradecidos contigo, Federico, por ese tiempo que nos has regalado, esa experiencia y esa habilidad que tienes para explicarnos bien el tema. De verdad, muchas gracias.
Norita creo que tenía algo también para hablar de la próxima semana porque se acerca una fecha muy importante. Sí, entonces, ya la conclusión, si usted ronca, consulte, vaya al médico que tiene solución y se puede evitar una cantidad de patologías que están escondidas. Entonces, por favor, consulte si ronca. Se le va a solucionar su problema seguramente. Sí, pues que ya vamos a cumplir un año, ya Panakia está de aniversario el 1 de octubre del 2020 salimos al aire. Entonces, pues estamos ya cumpliendo un año, estamos en alguna forma pues satisfechos porque hemos logrado algo para llegar a las personas con el mensaje que queremos llegar. Gracias a todas las personas como Federico que nos apoyaron, que nos estimularon a decir sí, yo los apoyo, a transmitir sus conceptos, sus experiencias y todo eso, pues que son personas muy valiosas y han hecho que Panakia llegue a la casa de todos con unos mensajes bien importantes. Entonces, como ya estamos en el primer aniversario, queremos hacer algo muy especial. Vamos a estará con nosotros el doctor Manrique, Antonio José Manrique, que es el médico ginecólogo, pero lo llaman el médico del bolero, porque es un melómano y sabe de música lo que quieran. Entonces, él nos va a hablar sobre la importancia de la mujer en el bolero. No se lo pueden perder porque va a estar súper, súper interesante. Pero tenemos una circunstancia para la próxima semana. Y es que el jueves 7 de octubre a las 6 de la tarde hay partido de Colombia. Entonces creo que nos tocó cambiar la fecha. Entonces lo vamos a hacer el miércoles 7 a las 6 de la tarde en un Facebook Live también. Y vamos a hablar sobre la importancia de la mujer en el bolero. Entonces los esperamos a todos el próximo miércoles 7 a las 6 de la tarde. Muchísimas gracias a todos por habernos acompañado, por estar con nosotros y que tengan buen fin de semana y Panakia sigue siendo la casa de todos. Muchas Una gracias. pequeña aclaración ahorita, es el miércoles 6, ¿no? Ay, perdón, sí, miércoles 6, porque el jueves es 7. Jueves es 7. Sí. Ay, gracias, Sí, que es el gracias. día del partido. Del Bueno, pues partido, sí. miércoles Muchas 6. gracias a todos de verdad por su asistencia. Nuevamente, Federico, mil gracias. Espero podernos encontrar muy pronto personalmente para seguir hablando de estos temas Claro que que sí. han sido muy interesantes. Ahorita, muy buenas noches. Muchas Bueno, gracias buenas para todos. noches. Gracias, Federico. Feliz fin de semana. Gracias, Muchas muchas gracias. Lo gracias. mismo para todos.